Ti ddewis Bangor yn bennaf achos yr elfen o Gymraeg sy'n yma. Yn enwedig achos dwi ar leoliad efo nghwrs, so mae hynna'n chwarae rhan fawr ohono fo. Mae'n deimlad o gymuned yma. A di o'm yn fawr, ond mae'n ddigon i wneud yma. So ni'n licio hynna'n dod o le bach oedd Llangwm. O'n i'n hoff iawn o'r lle amser des i ar diwrnod ymweld a diwrnod agored. Oedd y cwrs yn apelio llawer ataf a hefyd nabod ambell i berson sydd wedi dod yn barod, wedi clywed mewn profiadau nhw a real wedi denu fi i'r lle. Dwi'n astudio cerddoriaeth ac mae'r adnoddau sy'n ar gael i ni yma Mangor yn ardderchog. Mae'r darlithwyr cyfrwng Cymraeg yn anhygoel a mor gefnogol. A mae'n braf cael dosbarth bach ohono ni sy'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg. Ti'n dod mewn â pawb yn gret a mae lot o gyfeidd i gymdeithasu dy bob math o bobl o adrannau gwahanol ac o ardaloedd gwahanol, so mae'n just lot o hwyl rili. Mae'r gymdeithas mor glos na, mae pawb yn abod ei gilydd, dych chi'n teimlo un teulu mawr, felly dwi'n meddwl bod yna rili da. Dwi'n byw yn neuadda GMJ sydd yn neuadda Cymraeg a mae o'n un o'r pethau gorau. Dwi'n byw yn eitha lleol, felly oedd dewis dod i fyw yn GMJ yn dewis mawr i mi achos bod o mor agos, ond mae o'n un o'r pethau gorau dwi wedi gwneud achos mae pawb fatha un teulu mawr yma. Mae'r bywyd cymdeithasol yn briliant yma. Digon o ddewis i gael o pybiau, clybiau, llefydd i fwyta, clybiau chwaraeon, unrhyw beth sydd yn denu unrhyw un. Lot o hwyl, lot o sports a mae'n reit neis bod pob yn bod i gilydd lle. Felly mae o fatha cymuned bach ei hun i dy gwir. Ti'n teimlo fatha bod yna gymuned a bod ti'n ffrindiau efo pawb o'r flwyddyn gyntaf fyny i'r drydedd flwyddyn, so mae'n lyflu yndi. Yn y serendipedd yn dechrau'r flwyddyn, mae yna gymaint o glypiau gwahanol fedrwch chi ymuno efo. Rwy'n rhan o Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor ar y Pwyllgor ac hefyd rwy'n rhan o dîm rygbi'r Cyngrair efo'r Brifysgol. Da ni'n cael llawer iawn o gyfleoedd i gymdeithasu yn ystod ein blwyddyn yn y Brifysgol. A dwi wedi cael llawer o gyfleoedd efo aelwyd GMJ hefyd. Da ni'n cystadlu'n Steddfod yr Urdd a ddaru ni wneud cyngerddoli. Dwi'n mynd nabod un person sydd ddim yn mwynhau yn Bangor a mae pawb yn nerfus yn y cychwyn, ond unwaith ydych chi yma, rhyw wsos i mewn a ydych chi'n teimlo mor gartrefol.